Хаар түһэн кыстык саҕаланна, онтон Николай Гермогенов сэттэ төбө сүөһүтүн уонна түөрт сылгытын дьыл кыстатарыгар бөрө көстөр оттоох. Ааспыт нэдиэлэҕэ ходуһатыгар уот туран түөрт кээһиититтэн ытыс соттон хаалла. Быйыл от үүммэтэҕэ, ити дьоннортон арыйанталааммын биирдии килии оту туохта ходуһаттан ылаттаабытым. Сирим улахан эдьигинэн, онно ол нэһиилэ кып-кыра оттор кэлбиттэр этэ. Мунньаан бартын бииргэ мунньубутум. Түөтөппун. Умайан хаалла. Николай сайыҥҥы көлөһөнө бу курдук хара хоруо буолан сытар. Ойуур хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ этэллэринэн, үөһэнэн баһаар от үрдүгэр түһэн сатаан быыһамматах, онон эмсэҕэлээччи олохтоох салалтаттан көмө эрэ баар буоллаҕына кыстыгы туоруур кыахтаах. Көрүөххэ олус курус хартыына күөх тыа барахсан күл-көмөр буолан турара. Камера өссө сыты тириэрдибэт бу манна киһи мунна аһыйар олус күүстээх умайбыт итиэннэ кэриэрбит сыт турар. Биэс күн иһигэр сүүстэн тахса гектар иэннээх сир биирдэ күлүм гынан хаалла. Хаар бүрүйбүт буолан омос көрүүгэ мастар төбөлөрө сыалайдар, онтон ис иһигэр киирдэххэ алдьатыы үгүс. Ол курдук үүнээйи төрдүн сиэбит. Билигин умайбыт мастары саастарынан, көрүҥнэринэн арааран хоромньуну ааҕыы барар. Быыһааччылар олохтоохтор да этэллэринэн балаҕан ыйыгар ойуур баһаара дэҥҥэ көстөр суол. Улаханнык күһүн умайбат этэ. Онтон бу сайыны быһа икки ый олох кураан турда дии. Ардаҕа суох. Ардаҕа суох туран олох туох ойуурбу куура албыт этэ. Аны ты муох анна диэн кууран дөлбү сир аннынан барар буола алта баһаарбыт. Буруолаабат, көстүбэт. Онтон тыал түстэҕинэ дьэ көбүллэн кэлэр. Онтон бүлүгэрдээх ороскуот айылҕа айгырааһына дьон дьалаҕай сыһыантан тахсыбыт. Күн бүгүн республика үрдүнэн 14 баһаарга буруйданааччы 26 киһини буллулар. Онтон бу сааскыттан барыта 17 600 гектарга 5 мөлүйүөн 800 солкуобайдаах мас умайбыт. Онтон умуруору ороскуотун ааҕыы өссө да салҕанар. Мария Дмитриева, Максим Бурцев, Вести.